Đón hai bên thông gia được không ạ? Thưa quý vị, cổ nhân xưa đã dạy rằng có người ta thì luôn có tủ có tống, nhưng cây có cội như sông có nguồn. Cây có cội thì mới nở cành xanh lá, mà nước có nguồn thì mới bày đẳng sông sâu, mà lên non thì mới biết non câu, non câu mới biết công lao sinh thành. Giờ này con cũng dừng cuộc đời rồi, cha mẹ cũng có vài đôi lời bên con. Yog li ntawd yog ces no kuv twb muaj ntsej muag Nkauj Nyab thiab Nraug Vauv rau niam txiv ob tog muaj ntsej muag nyob rau ntawm lub sam thiaj ntawm no lawm. Yog li ntawd kuv thov caw ob tog niam txiv thiab Nkauj Nyab Nraug Vauv peb muaj ib qho lwm tsaus tso rau ntawm cov qhua txhua leej txhua tus uas tuaj koom tshoob kos thiab foom koob rau neb nyob rau hnub no thiab yom. Như vậy là giờ phút này đã có mặt đông đủ hai bên thông gia cùng với cô dâu chú rể tại nơi sân khấu ngay lúc này thì cho phép MC Vương Hạnh tuyên bố lễ tân hôn xin phép được bắt đầu. Xub thib tom ntej no kuv thov caw tos poj yais nyob rau hnub no uas yuav los hais ob peb lo lus ua tsaug rau tsoom qhua txhua leej txhua tus thiab yuav hais ob peb lo lus pub rau ob tug me nyuam ua lub neej rau yav tom ntej. Yog li ntawd thov caw koj na yom. Tsis txawj hais li cas, hnub no Trân trọng kính mời ban tổ chức hãy mở nhạc nhỏ một tí đi ạ. Tổ chức tuaj koom tshoob, thov caw txog cov kwv tij, cov niam cov txiv, cov laus cov hluas sawv daws, cov me tub me nyuam sawv daws, kuv los wb ib niam txiv los yog wb ob niam txiv koom. Ua tsaug ntau rau nej cov niam cov txiv, cov txiv hlob txiv ntxawm, txiv kwv tij sawv daws, tus loj tus me huv, nej tuaj pab pab txhawb ob tug tub tus nyab los, nej nqa dej siab tuaj txhawb ob tug tub tus nyab los yog ib niam txiv laus. Ua tsaug ntau ntau rau nej tsoom kwv tsoom tij, tsoom niam tsoom txiv, tsoom muam phauj yij laus, muam phauj dab laus huv li. Ua tsaug ntau ntau rau nej cov tsoom kwv tij neej tsa sawv daws zoo siab. Tsoom tshoob tsis txawj hais li cas, lam hais npaum no xwb. Txawm tias kaj ntug nag kis yog tias tub muaj nyab muaj ntxhais ua los nej ho thov caw txog wb thiab wb mam ho tuaj koom nej na. Ua tsaug ntau, kuv ua tseem muab foom pub rau txhua leej txhua tus thiab Nkauj Nyab Nraug Vauv nyob rau hnub no kom ib nplooj ntau ntsuab ib nqa ntau tsim rau yav tom ntej thiab thov ua tsaug rau koj tus ua txiv ntxawm yog. Yog li ntawd txuas ntxiv tom ntej no mus thov caw tos niam tais yawm txiv yuav los hais peb lo lus pub rau peb nws tus Nraug Vauv thiab nws tus ntxhais nyob rau hnub no uas yuav mus ua lub neej. Yog li ntawd yuav hais peb lo lus rau cov qhua txhua leej txhua tus thiab yog li ntawd thov caw neb yom. Alo, alo. Tiav no tsoom kwv tij sawv daws, wb ob tug kwv tij Nraug Vauv kuj cuag li txoj moo zoo thiab, kuj tau los ua poj kws yawg kws thiab. Tej no mas tsis muaj ib yam ua tau lawm, hnub no kuj yog ib hnub dawb hnub huv hnub zoo tej kwv lawm kuj ces tej me nyuam ib tug, ib tug tus pov tus qab. Hnub no kuj, kuv tus yawm yij kuj yuam ib yuam yij ob kuj yog cuam ib mas cuam.